Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Un felis dia na kada un di mi amigunan i tambe na mi amiganan ku ta skucha. Awe nos ta na dieshete di novèmber 2014, djaluna, un siman di trabou nobo nobo. Mi kier a deseá bo un felis siman di trabou. Kòrda bai trankil, bai rustig, no kunsumí, no hansha, laga bo lus bria meimei di tur bo koleganan na trabou pa nan por mira Kristu Hesus den bo. Dios bendishoná bo riba e dia awe. Tambe awe mi hinta mi kier a manda un saludo speshal pa Xiomara Martina. Xiomara Dios bendishoná bo, un felis siman di trabou pa bo i sigui broma ku e amor di Kristu Hesus den bo bida. Nos devoshonal di awe ta intitulá No ta tur kos ta pèrdí. I esaki ta eksperensia di Esther Luorno de Fayard for di Argentina. Mi kier a invitá bo pa nos hasi un palabra di orashon. Awe meinta, Señor, nos ta labá bo, nos stima bo. Danki, Señor. Danki pa un siman nobo. Danki, Señor, pa bo guiansa. Danki pa bo miserikòrdia. Tur meintanan ta nobo, Señor, i nos ta ansioso pa nos por sa kiko ta loke bo ke papia ku nos awe meinta, Señor. Bendishoná nos atraves di bo Palabra i duna nos ánimo pa nos por sigui padilanti i ta un testimonio pa tur esnan rondó di nos. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Eklesiastes kapítulo 11 versíkulo unu. Tira bo pan riba superfisio di e awanan, pasobra lo bo hañ'é despues di hopi dia. Alicia tabata pasando un djasabra mainta den e kayanan di Montevideo i un iglesia ku su portanan habrí a hala su atenshon. Pa kuriosidat, el a drenta i el a gusta loke el a skucha i e siguiente djasabra el a bolbe bai. Ami tabata instruktor di Beibel na e iglesia ei i despues di iglesia mi a busk'é pa kòmbersá kuné. El a duna mi su adrès pa mi a bishit'ele i nos a kuminsá studia e Palabra di Dios. Un dia el a habri su kurason ku mi i el a konta mi ku su kasá ta alkohóliko i nan tin un yu chikitu. Asina ta ku e so tabata traha pa sostené e famia. E tabata traha den un fábrika i nan tabata biba den un kas chikitu di palu nèt meimei den un krusada. E doño di e kas tabata menasá pa saka nan for di e kas pasobra nan tabata tin hopi luna sin paga hür di kas. Mi a sinti ku mi no por a keda sin mustra afekto i siguiente dia mi a bai banko i for di e poko ku mi tabata spar mi a lanta e sèn ku Alicia tabata tin mester. E siguiente bia ku nos a bolbe topa mi a dun'ele e sèn. Mi a pensa riba e palabranan di Isaías 58 versíkulo 7, No ta pa parti bo pan ku esun ku tin hamber i pa trese e pobernan ku no tin kas den bo kas, pa ora bo mira un hende sunú bo bistié i pa no bira lomba pa bo mes famia? I mi a sinti mi aliviá i felis. Dianan despues, ora ku mi a bai den bario manera tur djadumingu pa mi duna e studio di Beibel, pa mi sorpresa, Alicia no tabata tei i su kas tampoko. Despues mi a bin haña sa ku e gobièrnu lokal di e pueblo kaminda Alicia tabata biba a saka nan pa nan por a drecha e kayanan i nunka mas mi a mira Alicia. A pasa kasi dies aña i mi a bai mi pais bèk i Alicia a keda solamente un tristu rekuerdo di pasado. Un dia e hóbennan di mi iglesia a organisá un biahe sosial pa bishitá hóbennan di mi iglesia di ántes na Montevideo. Ora nos tabata einan, nan a pidi nos pa presentá nos programa djabièrnè anochi na un iglesia ku ta keda pafó di siudat. Ora iglesia a kaba i mi tabata preparando mi kosnan pa mi bai kas, Di ripiente un señora a aserká mi i a bisa mi, Bo ta kòrda mi? Mi a bis'é, Despensá mi, mi ta hopi malu den kòrda kara di hende. I el a bisa mi, Bo ta kòrda Alicia? I mi a bis'é, Alicia? Amiga, Alicia a pèrdè pa ami, pero no pa Dios. Ora ku el a muda, el a buska e iglesia di mas serka di su kas i Alicia tabata firme i fiel den iglesia. Ki un alegria grandi! Nos a keda brasa otro i bolbe keda duna otro un brasa. Mi kerida amiga, laga nos kumpli ku e deber di tira nos pan riba awa i Dios lo enkargá di sobrá. En bèrdat esaki tabata un bunita testimonio. Dios su palabra nunka ta bolbe bèk bashí, semper e ta logra e propósito pa kua el a wòrdu mandá. Gloria na Dios awe meinta pa su palabra. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta Bo danki pa e manera kon Bo por a animá nos awe meinta ku Bo palabra. Yuda nos, o Señor Dios, pa nos por kompartí Bo evangelio ku otronan. Yuda nos pa nos por kompartí lokenan ku Bo a hasi pa nos den nos bida ku otronan, o Señor. No importá si e palabra wòrdu aseptá òf rechasá, pero bo palabra nunka ta bolbe bèk bashí. I ku esaki por animá nos pa nos por sigui hasi bo trabou, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Amiga, un dushi dia pa bo, felis dia di trabou, tur kos bon i nos ta topa atrobe mañan ku Dios su poder. No preokupá pa nada, pasobra Dios ta proveé pa tur kos. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Specialmente pa abo.